Tuáñrar dhoilla Ruáingga ókkolé hof maribólla bóliyoré 1 bosóre uggúa uggúa fuain biyaiyóre 10 bosóre 10 zon, 15 bosóre 15 zon eriyóre kuñcíyalor dhoilla ekká ekká mala diba, kessú doriyat dhuhí morer, kessú hálot morer, kessú Mogé bum mari marer, kessú militeri marer. Eé, ze tará jan mal diyóre basadde asé, kurbani diyóre Allar rastar mazé, ítararé hóraf banor, ducmonoré dustó banor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, inol aññí kessú hotá hoibólla sair aziya, onorá mind no goríba, positive hísafe fúniba, óite fare kessú maincóttu duk ó laibó, añárar Ruáingga koume hók hotá zari no fare de étolla bóliyoré. Háir zari faille farogói, no faille no farogói. Ar hoón asé, Ruáingga hísafe fottek zonottú zimmadari bone. Toi zar zar boitta bekkúnottú hoón sa, yar baade lekin añár húa aññí hoir, onorár húa onorá hoiba. Toi eçé ze sairgán fotó diyóm de asé, dekón né onorá yá, iín óilde añárar Busidongor sairgúa Ruáingga. Buijjó niya, Mog bagir torfóttu óiyoré Bormar zibá niki DMG media asé, buijjó né? Íbar mazé itará kessú report zanaiyé, interview diyé media olaré. Buijjó niya, media itará zeddúr report diyé de asé, ín zodi guñça hoitó sadde no hoilé adá gonthá, 1 gonthá thaim zaibogói. Yar baade hotá óilde ín, tuñí zodi sóiyi Ruáinggar fua óiyo de hoó de hoilé hotá ín zari no faribá, e Ruáingga sairzon íne, e Ruáingga koumor uldha interview diyé de ín, buijjó né? Toi yar baade yó itaráre hotá ín kiyólla hoó zar hísafe, buijjó né, cótkara 5% anik onoráre aññí hotá zanai di, itará interview diyé de íntu. Buijjó né, itará sairó zone target goijjé de Ruáingga koumor, zibá niki ek lombor mazé freedom fighter ARSA asé, Arakan Rohingya Salvation Army. Yar baade ar zibá niki RSO asé, ARA asé, onorá bekkúne sinó. E party ókkol tinúa íinoré target goríyoré ítará hoiyé de kiyón hoó de hoilé, ítará tiní party ye bóle miliyóre, militeri loiyóre miliyóre Mog bagiré marer. Buijjó niya? Toi yar baade zeilla niki Busidongor mazé gór duar báñgi félaiyé, furat de félaiyé, nuksan goijjé, dón sompotti dhoilla bodhoilla. Buijjó né? Toi íin mani ki no hoó, itarár hotá motafe buzá de ítarar zoriya óiye de eriya, ARSA zoriya, yar baade ar oinno party duwár nam dóijje, ítarar zoriya óiye de eriya, en hoó de eriya, ítarar hotá motafe buzá de. Buijjó né? Toi yar baade zeilla niki ítara aró eçé kessú hotá ókkol hoiyé de eçé, endilla 2017 mazé yó bóle, mani ARSA zoriya, mani mamala óiye, ziín niki óiye de asé, íinoré ítara detail or sáte saf saf goríyoré lekké, buijjó né, barái baráiyoré lekké aró, buijjó niya? Toi íin aññí duggún báñgiyoré hoibólla no sair, kiyólla no sair de hoó de hoilé añára Ruáinggar fuain de étolla bóliyoré. Buijjó niya? Ebbe Allaré gobá gorí hoó de óibo, íin honó uggúa partyre thaniyoré hoóidde no, Ruáinggar fuain de étolla bóliyoré, aziya Ruáinggar dorot loiyoré, Ruáinggar nizor koumor bonnai nize keéngorí gorímon hoiyóre, nizottú eçé hoitó uddúa mani ki no hoó, galottú no nelerbo, hotá endilla dóro naiya. Buijjó niya, hoó de 2017 mazé hoó de ítarar zoriya hoó de añára hoó de besahara ói giyói, bola zoriyoré nizor gór duar eriyóre endilla mani ki no hoó Bangladecót giyói, aijjó foijjonto Bangladecór mazé así, buijjó niya, ar ítara Bormar militeri loiyóre hoó de miliyóre ham gorér, buijjó niya. Toi yar baade mani ki no hoó, añára nizor sugé dhoilla borilla dekír, ín tin hoó de eriya, ziín niki Arkanor mazé asé, ar ítara ziín niki gorédde asé, íinoré hoó de añára keéngoríyoré kobul gorítam, buijjó né, endilla aró dhoilla borilla hoó de asé, buijjó niya. Te eçé ítara sair zon ziín niki dekódde asé yá, ítarar nam ókkol dóri dóriyoré hoór, fólanaye endilla hoiyé, dosanaye endilla hoiyé, ítara endilla hoiyé, en hoiyóre. Buzí faijjó niya? Toi yar baade aró lamba cura kaháni ókkol beca beci ítara hoiyé de asé. Toi íin aññí duggún íin hoibólla no sair, osol hotá óilde ehón, ítara sairó zone ziín hotá hoiyé de asé, onoráre aññí hotá buzái dir bái, inol ítara ziín interview diyé de asé, kintu 1% onoráre aññí hoiyé de, 99% no hoiyí. Buijjó niya? Toi bái, inol ehón osol hotá edde endilla yá, ítara zeddún hotá hoiyé de asé sairó zone, buijjó né, ekzonor ek part, ek part zodi sair zonor sair part buzáile hom mazé añár andaz eriya 40 minit laibo. Íin hone hoódde ar kiyólla fúna foredde íin zorurot no. Buijjó né? Áte suge saiyóre nizor koumor bonnai, nizor koumor hórafi hone goríbo. Buijjó né? Te entu onoráre aññí cúruttu hokkán hotá buzái di. Te ehón hotá edde bái, inol ítara zeddún hotá hoiyé, Mog bagir adde Mogor wofadari, Ruáingga koumor bewafai, Ruáingga koumor bonnai, Ruáingga koumor uore ziín niki zulum óiye de asé, íin Ruáingga ókkolor zoriya Ruáingga koumor uore óiye de, mani, Mogor zoriya no, yáto oinno honikka zoriya no, endilla hotá buzá za de eri, buijjó niya, 2017 dahá diyé de. Giya ki 2000 12 mazé tuáñra sairó zonor maa bafe aiyóre maijjíl dé, íin zoriya dáiyo dé. Buijjó né? Náki ar hone maijjé dé? 2012 dáiyo dé, kiyólla dáiyo dé? Buijjó né? Yar age 78 rifuzi mazé hone maijjé dé, há zoriya dáiyo dé? Bangladecór rifuzi kemot. Buijjó né? 1992 né náki hoóñtte ebbar dáiyo diya, 78 rifuzi tifuzi hodún giyé hoódde. Íin há zoriya dáiyo dé, íin hone maijjíl dé? ARSA ye maijjíl dé, RSO ye maijjíl dé, ARA ye maijjíl dé? Eé, hoó na tuáñra. Buijjó né? Yar baade Mog haçahaçir nam hoiyóre tuáñra zibá nam diyíla dé asé, bekkún haitté dé haré, Ruáingaré haitté dé, hone haitté dé, Moge haitté dé. E thaimor mazé ARSA ye lari diyíl dé, ARSA ye goijjíl dé, tálla haittíl dé. Eé? Ruáinga tuáñrar dóilla híjara Ruáinga ókkol ziín néki asó dé asó, ek bosór eggúa eggúa, ek bosór eggúa eggúa, aim nogoijjó, nizor moza maribólla fuain di biyai félaiyó fottí ekzone. Buijjó né? Hóde súnnot, hóde hozuror súnnot adai gorídde. Eé? Lekin ítarar súnnot adai goríbar age tuáñra hotá no báfodde Ruáinga koume, añára de fuain hodún biyair. Buijjó né? Fuain iín fonná hoçé foribó, elóm hoçé foribó, fonná elóm fori no faillé de goru uddúi loi zaibógoi. Buijjó né? Hás gorí re, eçé aññí nize uddúa saiyó bái, enólla aññí onorá honíkkare hóraf hoiddé no. Buijjó né yá? Toi elóm fori no fare de manúic ín loi, beelóm íle elóm dár loi onorá hoi faro. Dec no táile elóm hontú foribó? Citizen no tákde hoilé nizor decór mazé táki faro né, nizor górot táki faro né ehón? Eé, dece bidece giyé goi né, ziyó zaiyé mazé mucá eçá loiyóre lathi marer, maincé beizzoti gorer, zillotor zindigi ónne, dekón né ín? Eé? Oinno oinno decór maincé, oinno oinno decór mazé ítarar baf dadaye agor cántir maincé nizor zan diye, kún diyóre, nizor decóre azad goríyóre aziya foijjonto tarár fuzi ainde, tarár nosole aró oinno oinno decór musolman dec ókkol asé. Buijjó né? Arob Sóudir uzu só musolman dec, Turkir uzu só, Dubbair uzu só, Bangladecór uzu só. Buijjó né? Bedakor dec. Aziya hondilla kúcit, hondilla mozat, hondilla taráttu zendilla mone hoó héndilla gorí ebadot gorí farer, ziyán mone hoó yían gorí farer, ziyán mone hoó yían fori farer. Tuáñra faro né Ruáinga koume? Eé? Nizor decóre de azad no goró tuáñra, Mog Bormar gulami gorí goríyóre aziya foijjonto aigiyó goi. Eé? Ruáinga koumoré ezzon duizon, ezzon duizon, ezzon duizon, ezzon duizon, foittó din, foittó din, foittó din, foittó din ítara zulum goitté, goitté, goitté 2017 mazé ar bordac gorí no fariyóre. Buijjó né? Tuáñra hámica target goitté haré goró, Háfez Ataullaré goró. Háfez Ataullah ezzon bade ar éçe zeggún Ruáingar fuain asé, ín hontú aiccé dé? Eé? Ín hontú aiccé? Assanor fiçóttu aiccé dé? E Arkanor Ruáingar fuain no, Mondu Busidongor, aró Arkanor oinno oinno zagar fuain no? Eé? Ar zibá Háfez Ataullah asé dé asé, íba yó de Ruáingar nosol. Eé? Aziya Háfez Ataullah zibá accíl asé, íba hon hálotor mazé accíl? Eé, hondilla sori loiyóre, fuicá firi loi, nizor fuziyain loi mozat accíl. Buijjó né? E Ruáinga koumor duk dorod bordac gorí no fariyóre, nizor sori félai, nizor fuziyain dóre félai, izi bizi zongolor mazé añára tuáñra Ruáinga koumolla goillé goi dé. Buzí faijjó né? Tuáñra faijjó né? Tuáñra honíkka faro né? Fuziyain di biyai félaiye, nizor fuziyain dólla buliyóre fuain biyon asan, ebbe asan. Buijjó né? Añára Ruáinga koume hoó dé, honó uggúa maiyafua de morotfua ítara ezzonoré ezzon loi muhábbot gorér, atíke cótancó har óiyoré fua uggúa bazi giyé goi maiyafuar feçor mazé. Buijjó né? Fua íba rastar mazé félai diyóre giyé goi. Maincé fua íbar maa baforé hondilla hóraf hoói, hoó de hondilla hóraf manúic hoó de, hondilla hóraf, aró zodi nam hoi fare de hoilé fólana zer fua, íba hoó de hondilla fua hoó né, íba hoó de zora fua félai hoó de, íba fua uggúa biyaiyóre hoó de sóli no faillé, biyai kela hoó de fólana zagar mazé hoó de eri giyé goi. Buijjó né? Íbaré de hóraf hoór. Añára tuáñra ziíne néki bec bec gorí zoutuk loi baade ek bosór uggúa uggúa fuain biyór. Buijjó né? Fuain íine, íinottú dec asé né? Citizen asé né? Duniyar ze honó zagar mazé zai farer né? Honó ekkán zagar mazé dui át lariyóre hotá hoi farer né? Eé? Baade ki nohó, Ruáinga uggúa zodi Bormar mazé mori giyé goi, maijjé de hoilé honó bisar fon né? Bangladecór mazé rifuzi kemor mazé dhezen dhezen Ruáinga ókkolóre mari féle de sodda háite ókkole, honó bisar asé né? Sai Bangladecítta uggúare maitto hoó sai honókiye, Bangladecór hókumote keén goré de soó sai. Mesalor toror uore añára así de dec yíanor mazé maincóre mari félar hotá bad do, honó uggúa maincóre turki mari fare né sai de, hókumote fóron ekcon no loibó. Eé? Azi añára Rohingya koum loiyóre dec nái de, citizen nái de, añára tuáñrar hálot loiyóre, dec ola maincór hálot loiyóre hoddúr asmane zomine só. Yáni aifó nogoijjó bái enol, main nogoijjó, aññí uddúa foila cúruttu. Añárar zindigi kuñccí alor zindigi dhoilla. Honó bisar nái. Añáráre mari féladde hoilé, maredde hoilé, añárar tiañ foicá mari féladde hoilé, ek duhí morodde hoilé, honíkkáre zudi saái siti mari féladde hoilé, zene niki Bangladecót hoduggún maincóre marer. Buijjó né, honóggua endilla zalem ókkolóre dóriyoré hóde íte fólanáre maijjé dé, fólanáre eén goijjé dé, yíanolla ítar uore sáza yían di diya. Honíkka deikkó né, honóggua maincóre zudi bola zudi boddac gorí nofariyóre zudi endilla sifor zoriya dóri loi zadde hoilé, ódode ar dhíkattu mal faní bec gorí háiyoré bair gorí der. Buijjó né? Aziya añára Ruáingga koume hás goríyoré, añár nizor buzá ar onorá fottí ekzonor buzá yían buzá loi noó. Nizor maa bafottú aré ze maa bafe biyaiyé, ze maa bafe hábaiyé, tuáñraré buijjó niya, eddíkkattú saádde hoilé becók maa baf hodin bekkúnolla boro. Ítarattú aré ehóno saitó sailé ze tará niki añára tuáñralla zan der, ítara e borabor direct eddúr. Añára tuáñrar maa bafe, añára tuáñraré biyaiyóre duniya mazé eddúrot félai raikké dé asé dé. Decór hók di faijjé né, citizen di faijjé né? Nofaré. Azi añára tuáñrar citizen faibolla bóli, decór hók faibolla bóli ze tará zan der, beci fuainde zan diyé dé asé. Social media mazé kessú dekódde asó, kessú nodekódde asó, nodekódde ítara nodekór, dekédde ítara dekér. Azi añára tuáñrar azadilla bóli óre Allar rasta mazé hoddún fuain kurbani ói zargói, hísab sára. Azi e bái enol e hotá ekkán hotá zanai de onoráre. Buijjó né, añára honó fathiré support nogorí, honó fathiré gomó nohói, hóraf nohói. Goróya gorér honókkiya zodi bálai gorédde hoilé cúkuriya. Te hoitó saidde yián, yar bútore añárar Busidongor mazé, ek góror mazé duwá Ruáingar fuain, buijjó né, duwá zer fua, duwá morot fua. Buijjó né, entu uggúa fua Allar rastat cóhid ói giyé gói nizor koumor azadilla bóli óre, Arkanolla bóli óre. Aññí nize interview goijjí de, tuáñr fua de fólana zagar mazé mori giyé gói, tuñí kibá hoiya? Buijjó né, ítara hoódde azi añáttu hoódde duwá fua asé, duní zonor hoódde Allar rastat de félaiyé, ekzon cóhid ói giyé gói, ar zon asé, añáttu zodi zerfuain duwá asé de, íin zodi zerfuain dóri loito, íinoré dó nizor koumor azadilla bóli, nizor hókolla bóli óre aññí di féltam. Ruáingga koume direct endilla hoódde. Buijjó né, aziya hodún Ruáingga endilla asé, gairot ola nizor, buijjó né, nizor fuain cóhid ói zargói de honó dorot giya mehsus nogorér. Buijjó né? Ar kessú begairot ola Ruáingga ókkol asó, ze tará nizor decólla hókolla ham gorédde, ítararé no uggúa fuaindor, no uggúa ettikka modot gorór, no ítararé support gorór, no ítararé ettirec faní dor, yar baade yó asé né nái duniyar giya bekkún tuáñra gorór. Baade ki nohó, zeggún zulúm sitom asé de asé, aziyattú bicí deri foijjonto Bormar militherire muúntu diyóre Mogé gorér. Buijjó né? Aññí hámica hoói, yar age Arkan accíl de, Arkanoré haçiyóre ki gorí diyé, Rekhain Firini gorí diyé, Mogé bar bar interview mazé hoói de fúinno, añára hoóde Arkan, Rekhain Firiniré hoóde Mogor muluk banaiyúm. Buijjó né? Eçé honó Bangali Mangali kiyókkiya nái. Buijjó né? Dhoilla boroilla en hoitó de. Buijjó né? Aziya Mondu Busidongor larái gorédde eçé, larái gorár mazé militherир mazé ze Ruáingar fuain góille de asé, militherир góli óre militherир loi mili ítara gorér, e Ruáinga ókkole hoité ki hoór, hoóde fólana ARSA ye hoóde militherир loi mili óre ham gorér en hoór. Buijjó né? Asóle tone gorédde, Ruáingar fuain ze tará militherир góille de fottí uggúa Ruáinga hoi faro, ítara gorédde. Ítara yó gorédde zodi kiyólla, zendilla fare endilla nizor koumor hókolla gorédde, nizor azadilla gorédde, militherир mazé góille de endilla fuain bicí cóhid ói giyé gói de asé. Buijjó né? Ar kessú tuáñrar dhoilla moiyuma Ruáingga asó ya interview doiya ókkol. Buijjó né? Maramari dile mottor toratori óre agottú beçiyain dor tuáñra age age tuáñrar fuain ade tuáñrar beçain daibo. Buijjó né? Main bumor mazé théngot fori óre lula mat azu, giya tuáñrar fuain óibo. Buijjó né? E endilla óibo diya. Baade ki nohó, bisar haré diba de, bisar honikka nogoríyo, tuáñra begairot zehón táiyo goi, tuáñraré Mog bagiye citizen dibo hoiyé falla Arkanor mazé. Buijjó né? E hotágan monot rakíba de, e Mog Borma honódin Ruáingga koumor afon noóibo, Ruáingga koumolla bálai honódin nobáfibo. Buijjó né? Arkanor mazé foittó din áte suge sai óiya noóiya Ruáingga koumoré kidnap gorí loi zargói, lak lak thiañ gunári lor, óiya noóiya bahana diri thiañ tuler Ruáingga koumottú tax. Buijjó né? Baade Ruáingar fuaindóre kidnap gorí loi zai, loi zaiyóre eto lak thiañ de, eto miliyon thiañ de, dile demand hoi baade thiañ di baade dua mari féle de endilla házaro asé. Buijjó né? Mog military loiyóre larái gorór hoiyóre Ruáingar farar mazé maredde, ino Moge maredde. Buijjó né? Aijja edgunín bekkún ói baade yó de Ruáingga koume hosúri haré de, nizor koumor fuain dóre de. Buijjó né? Hás gorí bái, iín ól onoráre ziín niki aññí hoóidde asé, iín bekkún añáre Arkanottú diyé de Ruáingga ókkole, endilla riport ókkol onoráre aññí zanai diyé. Buijjó né? Honóggua fartir torfóttu óiyore, honíkkar torfóttu óiyore hoóidde noó. Buijjó né? Aijja iín hoóidde kiyólla? Tuáñra ziín niki DMG, Mogor, Dholu Maijja midiyar mazé intarviu diyó, iínor zoriya Ruáingga koumor hoddúr bodnam óibo de iín. Buijjó né? Yíanor zoriya aziya onorár kessú hotá hoói baade fura etihás bekkún aññí tuáñráre zettóra nattú malumat asé onoráre aññí hoóidde. Buzí faijjó né? Toi hás gorí óre aññí e hotágan 100% sóiyi gorí hoi no faijjum de ki, eçé ziín intarviu diyé de asé, iín ki tuáñra sóiyi sóiyi tuáñra nizor kúci diyó, lekin tuáñráre bola zuri gorá bái, yían aññí honó hoi no fari, lekin tuáñra ziín intarviu diyé de asé, bicí hóraf intarviu diyó, buijjó né? Iín zodi sóiyi sóiyi tuáñra diyó de no, tuáñráre gorái diyé bái de no hoilé, tuáñra hámaká social midiyar mazé zano de ki folana ziín niki hoiyé de asé, iín añára hoiyí de no, añáráre bola zuri huá báiye de. Ósse zodi tuáñra yían hoói no aiyó de no hoilé, añára Ruáingga koume buzím de ki, sóiyi sóiyi tuáñra Mogor fokko óiyore, tuáñra Mogor ikká thaniyóre, Ruáingga koumor borbadi goródde yían añára endilla buzí faijjum de eri. Buijjó né? Háir, Allah hedayet douk. Toi hás gorí óre bái, iín ól e hóborgan bicí ocántir hóbor. E sairjon ziín manúic dekódde asé, DMG midiyar mazé diyé, ze tará Bormís fori faro, yáto Ingilíc fori faro, ya ze honó zubanot fori faro, hóbor yíanoré tuáñra loiyóre translate gorí gura buzí faribá, cúruttu dóra last foijjonto. Háir, faille bidiyuare mumikká loi zai diba, aññí kessú hotá hoiyí, eçé ze honó zodi golti solli óile maf gorí diba. Ziín niki onoráre aññí hotá hoiyí de asé, iín Arkanottú Ruáingga ókkole hoiyé de, e hotá aññí onoráre hoóidde, honóggua fartir uzu thaniyóre hoóidde aññí no. Buzí faijjó né bái, iín ól? Háir, assalamu alaikum.